Oras madihita saluna. Adorak sota mulai acarata di sadarion. Jumulo mahita martangiang nahom ibagazar rohat tabi. Martangiang mahita. Amin. Jauh-jauh tu persauran tu Tuhani. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaeng marlas niroha duhita makalasot perningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Ditugu-tugu ari perningotan dohita tu pakirimon pabuadak pertiwion ujung ni perdalanan ni akana porsea di ibana alai surgo hasonanganido alani i takasdo hati dakonota takas mataha porseai Yesus nama naik tu surgo laho mangarade inganan di akana porsea di ibana jala diarahun kita asa gabe siti dangin di Kristus tu sedok pertibion alani di bagasan uduk dohot serep niroha tapahibul marohata marparsawara tutuhat ta Yesus ulu balang nagogoe marede mahita.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia no tumo palangit do tanaon. Amen. Sono do di dok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangirap dohot au hudul di habang sakki, songonahu namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli. Naung manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata. Sai suruma tod di perbadia tu rohanami. Asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehot tuhami perhalado na burju tuhatam. Pergugoi manasida asa toktong diradoti nasida ulaw na. Jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolisi. Asa tung rarat harajaunmu di hasianganon, paima sude musupyak dituruni patmu. Sai pamonang mahami saluhut na manaluhod dosa, dohot hamatian marhite-hite ho, ay hodo na mangulu, dohot na manggonggomi, rap dohot amai, dohot todi perbadia, amen, hudul mamu. Maredda mahita nomor 10. Sada dohot tolu. Tangion hamuma patik ni debata di pesta perningotan arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Yohanes onom ayat 20 sia. Sonom ma atana. Dungin ni na Yesus ma mangalusin na sida. Haporse hamuma nasi nuru ni debata. Ima ulaun lomo ni rohana. Atong martangiang mahita mangidogogo mangulahon na bartu batik naik. Alit Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na bartu batik naik. Amen. Marida hita 424 ayat 2 dohot obat.
Patopoti madosatta tuadopan di debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong. Napungudo hami di jolom martangyak tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asinirham nagudangido. Nung manaik kotu banua gijang mangordihon hami asa tuha pamusatan ni pakirimon nami. Di halomon rahamdo asa gabe sitid dangim hami tu sa dok portibion marhite panggulmiton ningulu nami. Hape sipata do hata dohot pabainan nami dang pabarto atam. Balik sa diri nami dohot haboyon nami hupatu jolo hami. Hagogonmu dang hupati bulhami. Saya sungguh lima rohanami, asa mubar roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Tapi gima baga-baga ni debatat taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hatan ni Tuhan Jehovah. Unang ho mabiar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu. Ahu na punaho. Asangapon ma di debatan na digijang. Amen. Kudul mamu. Maridnewe ita nomor 610 ayat 4. Yesus Kristus patobusi asa tu korong lalong majako nasitongi ay nabisar no adiuro bunga sa punahami uasa ni Kristus at tongtong sa leleng-leleng lain. Hatan ni debata turpuk di pesta perningotan arihananay ni Tuhan Yesus sadarion. Ima nanianet sian Heber 10:2 mamukka sian ayat sada sa rodionom. Sonom mahatana. Tajahama margati soring. Dibaheni nang hitape ala na setorop ni sitidangi humaliak kita tapi akoma nasa na pasorat torrodi dosa na gilgir makaliangi. Jala marbegen ni roha mahita marlojong tu bagasan paraluan na soson di jolotta.
Paingot-ingot hamu ma ibana napataot-taoton paraloan si songoni dopak ibana sian akka si perdosa asa unang marnaloja hamu unang madate ton dimuna. Nungalupa hamu di pangapulon na hinatahonon na tuhamu ala anak hamu ainin na do alea na ha unak tuis roham di pangajerion ni Tuhani jala unak komadele jumpa di pistak ho. Imasahat na martua do akka na tumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amen. Marede mahita nomor 100 ayat 2.4. Tidak maha porsiaut tai songon nahina tidak kon ni dongat ta sa porsiaut di sadok pertibion rap mahita medok au porsia di debata Jehovah ido ama pargo naso tudosan natu mapalangit do tanon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabian syonton di Purawedia adorak sohabuhan ido tu hatta natu maun na bernet di panguwan ni silatus na matay terpajal do ibana di hau penarsilang na tuat tu bana toru ding ditanom na mula patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun di dewata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanaon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di ton di perbadia jalados sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen na badia do dia sandi dosa do dia hatain nama dok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora suda. Amen. Hudul mamu sunggul-sunggul tabegema paduan suara ama huria.
Sunggul-sunggul. Pesta perninggotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Sadarion Kamis 10 Mei 2020, pesta perninggotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Mar minggu dohita songon na somal masuk jamonom jamuelu 30 jam 10 sada dohot jam 10.05 sepelalu wib. Pertanyaan sektor perdatam Cipinangasem Esmea Kalibata libur. Kebaktian bulanan PS Kasih Choir. Jumat 10 Mei 2020. Paduan suara Kasih Choir HKBP Sutoyo naik patupaun kebaktian bulanan maringanan di gedung utama gereja mulai jam 10.30 WIB. Di Sosaima tu anggota PS Kasih Choir HKBP Sutoyo asaromat dohoti kebaktian bulanan ini. Kebaktian bulanan PS Kantate Harmonik dari Sabtu 20 Mei 2020. Paduan suara Kantate Harmonik HKBP Sutoyo naik patupaun kebaktian bulanan maringanan di bagas ni keluarga Jonas Marbon Boru Sitohang, alamat Nasida Peru Muhana Blok N2 nomor 25 RT 02 Sada RW 007 Jatirangon Pondok Gede Bekasi mulai pukul 10.30 WIB. Di Sosoima tu anggota PS Kantate Harmonik HKBP Sutoyo asaromat dohoti kebaktian bulanan ini. Pensiun Purna Bakti Situa. Di hari Minggu 21 Mei 2020 di ibadah jam 10 sada patupaun ni huriat tado acara pensiun Purna Bakti Situa Ariano Sitorus Bachelor of Accountant Sarjana Hukum Magister Manajemen Magister Hukum sian perhaladoon ni HKBP Sutoyo sialanang marumur 5 tahun hobbartu aturan peraturan HKBP. Di sudah ibadah papunguhon hamulateodo hita tujolo nilanggatan marhite amplop songon hamulateota si pasahatot tu situa Ariano Sitorus BAC SH MMMH saleleng marhobas di HKBP Sutoyo. Duksipul ibadah jam 10 sada diututi dohot ramah tama di lantai 2. Ni dohotan ni sude perhalado dohot 2 halak perwakilan ganup sektor kategorial paduan suara. Palimahon prapesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perupuan HKBP Sutoyo. Dalam rangka perayaan pesta ulang tahun PAU 40 Siahun pembangunan dohot perheon perupuan HKBP Sutoyo. Di Patupa Huriat ada kegiatan perlombaan prapesta, sada, cerdas cermat, Alkitab, dan buku ede peserta 3 orang untuk 1 tim, parupuan. Kisi-kisi soal cerdas cermat, Alkitab, dan berpacu dalam buku ede. Tokoh perempuan dalam Alkitab, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Kisah Yesus dalam kitab Injil, Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Nyanyian pujian buku ede haluau nagok dan sangap di Jehovah. Lomba memasak nasi goreng peserta 5 orang untuk 1 tim. Gabung perempuan dan ama. Merias diri sendiri individual peserta 1 orang perempuan. Pelaksanaan lomba hari Sabtu 20 Mei 2020 mulai jam 10.05 WIB di Sosoi Matusude sektor Madohoti kegiatan ini. Ponopon, pesta ulang tahun ke-49 pembangunan dan perheon perempuan HKBP Sutoyo. Minggu 20 Mei 2020, acara puncak pesta ulang tahun ke-49 HKBP Sutoyo. Pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo. Ibadah jamonom jam 30, jam 10 sada, jam 10.05. Di Patupa di Graha Delima. Ibadah jam 10 di Patupa di gereja HKBP Sutoyo. Duksipul sunggul-sunggulon panitia pembangunan naing mensosialisasihon taringot pelaksanaan pesta di Minggu 28 Mei 2020. Songonima sunggul-sunggul dihita sadarion.
Madokata sian panitia pesta pembangunan. Manang nanunga selesai bahen renovasi ni gedung lantai tolu dohot lantai opat jalanunga dipakai aka yana kota sekolah minggu dohot pra remaja gedung i songon inganan permingguan dohot aka aktivitas na adong di Huriatta na paduahon nunga masuk be barang lift alana marlift do bainota tu lantai 2 tolu dohot opat sonari sedang progres pembangunan pondasi tatanya koma amanginang boy merdalan saluhut nai jala songon di rencana ni panitia pembangunan pe naing membangun ima tano na di belakang di gereja ta mabahen gedung serbaguna dohot lapangan parkir nanaing pakiota marhiteima amanginang di perminggota di tanggal 28 Mei nanengro di Pasada di kebaktian jam 8.30 jadi dangadong kebaktian jam 6 jam 8.30 jam 11 dohot jam 10.05 di gereja di gedung Geraha D5 dohita Sudena Marpungu songon na pasada rohata pasada tahita di nalaho mewujudkan pembangunan nanaing tapatupa di Huriatta alanido amanginang di partikianon mangelek kami tuhita saluhutna asa rade mahita rap merminggu hita di Geraha D5 di tanggal 20 lalu nanengro di pertikian di kebaktian ini di tanggal 20 lalu di Patupa ima songon pesta puncak ni parupuan naung perheheon na bulan Maret na lewat dohot ulang tahun ni HKBP Sutoyo laos diuduti ma pesta pembangunan. Jadi diacarai di Patupa songon bentuk penggalangan dana marhite songon partisipasi ni ruas molo partisipasion nunga merdalan lembaran partisipasi melalui aka amang inang situa sektor. Jadi bolo tungro amang inang situa sektor dohot panitia pembangunan tu bagas tabe denggamma ta adopi amang inang. Napaduahon pasahatot tado songon silua sian sektor paduan suara dohot aka kategorial di tanggal 20 lalu. Napatuluhon di Patupa do songon lelang ulos. Lelang ulos ope nunga merdalan nian melalui aka amang inang situa sektor. Di tanggal 20 lalu holan napasahaton manno di gedung. Nah hadiran no disi nasian pimpinan ni Huriatta ima kepala departemen Marturia amang Padita Daniel Harahap songon kadep Marturia ni Huriatta. Nah berikutnya adong do songon lelang lagu ni anak sekolah minggu doho tortor nasida. Nah berikutnya adong do door prize di Patupa panitia do door prize jala
di padalan panitia dotong adong kupon. Radi matong rohatta dinalaho manuhor kupon asabui dapat aka hadiah tok kita, hadiah door prize. Nah terakhir di parade huriat tado songon alat angkutan transport sian gereja tu Graha Delima adong tolu bus angkutan di hari Minggu di tanggal 20 lalu. Nunga standby di gereja sekitar jam 7 pagi. Jadi akai saya manginang nanaing berangkat sian gereja boy ma hadir hita sebelum jam 7 pagi. Songonima amanginang na boy hupasahat tami rap mahita sudena Roma hita di hari Minggu tanggal 20 Mei nanaing ro. Mau lihat godang mah hupasahat tami sahat tabe sian panitia tu hita saluhutna. Betima. Tapi gimana paduan suara kasih choir.
Maredne mahita sian nomor 100 sada mamuka sian ayat sada tuna manghihut. Laos di somma tapa pungulu pelean sada A dohot sada B. Tenggamma tapa sahat peleata tu debata. Asa unang di gopu-gopu. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata barita nauli tongon di parningotan diari hananaik ni Tuhatta Yesus di bagasan sadarion di mana tersurat sian buku Yohanes bidu onom ayat 60 sahat rodi ayat 63. Sonon ma didok disi. Asa torop ma sianaka sisianna nau begesa madok. Hata nakasar doi. Ise pabigi-bigi. Alai di boto Yesus ma di bagasan rohana. Naung marmungut-mungut akasisianna siala hatai. Jadi di dogma tunasida. Tung alanido kamu tergasip. Behana ma anggo idomuna anak ni jolmai. Manaik tu ingananna hian. Todi ido na panguluhon. Dang marguna anggo dagingi. Akahata nau kuhatahon tu kamu. Todi doi dohot hanguluan. Di sido sahak niturpuki. Di hamunak kadongan nakinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Adong sadasarito. Adong masada keluarga. Jala di palumehod de batama tu keluargai sada dakdanak boru. Dilas ni rohani amattai dung marumur 2 tahun borunon molomulak ibana sian karejoan. Saya disangahon ibana do manuhor roti. Nanaing silehonon na tuborunon dung dijabu. Saya songonido di patupa maton. Alai di sadatiki. Roma tugas ni amaton iko borhat tu luar daerah. Di namangula amato di luar daerah topuma borunon demam. Nyanu ngadi buani natai tu dokter alai dang turu demam nai. Di telepon ma matai di dok ma mula majoba. Ai marsai buruta. Nunganian hubua ku dokter alai dang turu dope panasne. Atik na masihol do tuho. Jalai tori respon amat todo. Jala mulak ibana. Jala sahat tutongani bagasna. Pitor dihaol do borunon. Alay na mabelongang inatay buasa dang marnap turu panas ni burukon. Alanya kado. Buido gabi bingung. Alay Roma matay dihaol mamusay borunon dihusip pomma tu borunon. Molo-malu pon noninang lau pehita. Manuhor roti dah, inna. Tersemangat duburunong. Jala lammo rumah panasna. Gabi malung.
Edang na bapak ne hape nariko di burunei. Unang pola bangga kita te. Ahado narikot roti ido. Rasonari pejuk dusungoni. Akahita na toras dang apala di hasiholi akenak ko berate. Ahado na di porlu di anak konnoay. Hepeng. Bolo neng porlu iba na hepeng idapot tomaro na toras na. Anggo so porlu do di iba na. Anggo na toras nedang porlui asal may bereng mangulu. Kira sunguni na marate alay unang manyan. Di hamuna kadongan na hinaholongan tudos tusido namasa na di konteks ni turpuktaw. Alani bolos tajahan nakingan ayat 10 sa 23 moldo at tusang. Jalaikon nangit ikon mulaat tado mamukas yan ayat sada di biduanomon. Asaboy dapot hita. Ahadoy pola naneng dohonon na diturpuk jamita di ulauta di bagasan partikiano. Di konteks ni turpukon toropdo di hati-hai akajolma naroma dapot to Jesus. Toropdo jolma nasay mangalului Tuhan Yesus. Di dia ibana rotu si akan natoropi. Molosian paronai las marohanya di siete. Mauliatim. Alai sanani ripudo haroroni natoropi madapoto Jesus manang haroroni natoropi mangalului tuhatai alana adong kontak batin. Songo dak danaki naking tuamatai. Idiripu do nadong kontak batin ala holang diripu na masihol. Hape dangi. Saya dilului akan atoropi Yesus. Nanaing idaw ni nasida jala pangiduan nasida do. Asa saya dipatupa Yesus akatad da kalongangan. Ido ben nadidokon di Deuteronomi ayat 2. Alai torok mahalak manghuton ibana. Ala dida nasida tadda akan nabinahenna tu nahasitan. Asing ni imuse ubahen na sero akan natoropi ala memang ditamui Yesus lobis yan 5,000 halak. Busuran nasida di bait tuhatai maritehon 5 roti do 2 deke. Ido na ningok nasida. Asa dilia musemangan. Alanido raben naro halak batak madok. Ida-idama na bosur jora-jora na male. Alani ido memotivasi nasida gabero nasida madapot to Tuhani ahado peneng naneng benon nati akatada halongangan. Alayang go kontak batin nasida panadaw nasida di Jesus manang majakon na Jesus di bagasan nguluna nasongon anak ni debata dang adong dope suan di bagasan roh pikiran nang ati-ati nasida. Di boto Jesus do nani rohani natoropi. Ido benna dia tidak konibana. Di Deuteronomi di ayat 20 onom. Dilului hamu peau dada ala naung dapot rohamu natadai. Tung ala ni nabu surido hamu namangan roti i. Di boto Jesus do motivasi nasida. Alani sa sitong na naing gabe di togu-togu Jesus do pamikirio do hot motivasi. Haroro nasida laho madapot to Tuhani.
Didok di ayat 20 piti, unang masih panganon naulo salpu ulahamu. Alay si panganon namian rodi hangoluan saling lilingna. Nanaing lehonon ni anak ni Jolmai Tuhamu. Nung ngaido ibana audo roti hanguluan. Alani bolo tajaha dia ka ayat na mangikut. Dang sonang rohani na toropi. Torus do adong tuntuta tu Jesus badok. Asa dileho Jesus nya dinasida muse songon manna. Na pinarsaulihon niya o punasida ditiki na di pardalanan. Na di gurun pasiri. Naing niya dileho Jesus tunasida juhut. Naing dileho Jesus nasida si panganon na tabu. Alanido, ubay nagabe, takas diajari Tuhan tay, akan natoropi, na madok, ay nang pedi pangan nasida manna, dohot juhut na siya banwa gijangi, tong domate nasida. Tong domate nasida. Alay hinorhon ni desakan niya kanatoropi. Gabe diajari Tuhan Yesus manasida. Taringot tu ulaon hakomion ni debata. Namarsuru ibana rotu tonga-tonga ni portibion. Ayaha do haroa di doko Yesus tunasida. Dung sedidus-dus. Laho patupak katadda, dohot mangulahi mangalehom mangan. Didok di bagasan ayat 54:1-56. Dapotan hanguluan sa leleng-leleng na do, ganup na mangatod dagikku, jala manginum mudarku. Jala paheheyokku do ibana diari parpudi. Ayat 55. Ay si panganon na sitong do dagikku. Jala sinumon na sitong do mudarhu. Di ayat 56. Manangise na mangatod dagikku. Jala manginum mudarhu. Ido namian di bagasan au. Jala au di bagasan ibana. Omba pangajarion na pinasahat ni Jesus di hahomion ni debata. Rahita pe bolo tujahan naking moldo raat tu satayate. Moldo terjalo tu roha. Ay dang mungkin alangod daging nay Tuhani. Dang mungkin inumon mudarne. Alaima pangajarion ni Jesus. Nanang dohonon na disi. Ganup halak na madjakod Jesus. Naong dijakod jala di pangat jala di inumimana do mudarna. Ima naong digatuk ko diha pinorsilangi jala durus mudar na disi. Jala ido ubay nagabe diulahon huriatta dinamarulaon na badia. Jala ido kataridan ni huria na mangulu. Dinatajalo parpadanan na badiyay tarajumi do'y mangaton dohot manginum daging dohot mudar ni Kristus. Alani padohan ni Jesus ido di hamunak kadongan na kinakolongan masama na diturpukon. Ay didok madia onopuli asa torop masyanak kasisyan na naubigay sa madok hata nakasar doy ise pabigay-bigay. Diat tu si pikiran na sida do padohan ni Jesus alay dang tarjalo rohana. Dia tu sinasida donian padohan ni Jesusi alay dang ipasi ati turohana. Alanido gabetu bumapadohan di basian na toropi hata nakasar doi ise pabigi-bigi. Aiba pejuk dosongoni moloso hira sosia dohatani na tu pikiran tertubuh di roha padok madisi ni ngodoi duguk lawi bemaninggalon
Hamu akkaine perasongonido te. Molo seido ko kami akamo kata senidok tubuh dari rohamu pado madisi. Torbinua ulaun nasing. Ala dang pinamasuk turoka, dang nipeop hatai. Songonido di basian na toropi upeke pangajarion na pinasaha di Jesus. Ay dang sial lang daging ni jolma, tarima no ay dang sinum budar ni jolma. Gabe marungutungu manasida. Jala pakorhon ni i, bono taja hamuse uduk ni turpukon, gabe torop do. Sian na toropi madadikon meninggal hon Jesus di hati hai. Alay aha na dihatahon nasida aha na di bagasan roha do pikiran ni natoropi di boto Jesus doi. Alani do idok kibana, tungalani do hamu tergasip, tungalani padohak kido gabe marungutungut tamu, gabe tergasip pamu, gabe marisuang ma akatad dan akubayeni, marisuang ma akan nahubain lahu mangubati akan nahaciti marisuang ma hamuna mangan natutamu i hirai manuai naneng dohoron di Jesus disi tungalani do hamu tergasip lambohama amat tong muse lambohama irok dia ono puluh duai lambohana ma anggo idomuna anak ni jolmai manaik tu ingaran nakian. Barang binoto be hamu manang nasungud dia. Porsea do hamu disi, tari medoneng doron na. Gari usah diri pasahat toni mangajari hamu, mamudai hamu, dang tarjaloro hamu, dang diha porsea hamu, lambohama diberek kamu, manaik anak ni jolmai tu nganan nakian, porsea do hamu. Los ido tutunua ngate. Ala ari sadarion parningotan di hana naik ni tuhatai porsea do hita na toho naik tuhatai tu benu gijang baru akamanga kena porsea do ho manang nadahong do pe porsea do hita nang manaik tuhatai tu benu gijang tu inganan nakian jala sianod do taboto pabuat tuhat taidang nasiap portibioni bana harorona dang sian sada huta na adong di portibion harorona dang sian sada keluarga na adong di portibion harorona alai sian banua gijang do sianido ibana alanido benna di dokko di bagasan turpukon manaik tu inganan dahian. Ahado misi ni Jesus ubay nama naik ibana tu banua gijang. Totuta hapur siai doi. Laho paradehon inganata. Amen. Laho paradehon inganata. Amen. Nong malero nuai ngate. Anggo so diamito doi date babari suang doho. Marhua tu hatai lau tu si. Alai tarajumi doi bawa dia pergi. Manaik ibana tu inganan nakian. Laho paradehon inganan di kita. Paradehon tempat bagi orang-orang yang percaya dan yakin kepada dia. Mangalehon inganan tu ganup halak nasa totong. Mabukkah rohana pikiran nanguluna. Jonok dohot tuhatai. Ido natakalason di bagasan partikiano. Jalaido pakirimot na mangolo di tonga-tonga ni ngoluta di sigano pari. Sutungadok siya kita na madok dang toho manaik tuhatai. Manaik do ibana. Dia akan mempersiapkan segala sesuatu yang kita butuhkan di sana. Kita harus yakin dan percaya itu. Alani di hamuna kadongan na hinakolongan. Dang boy jala maul 200 tay molosian pikirat taon
sianu kutok tasadiri laho mga tusi akka hakomion na niulahon ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Dohot na naing ulahonon ni debata di surgo. Alanido benaridokon to di ido na panguluhon. Dang marguna ang gudagigi. To di ido na panguluhon. Di hamuna damang dohot dainang marhitehon pestata ari sadarion di parningotan hananaik ni tuhattay. Monota perlam tapak kilalahon di hamajuan ni jamanon nang dia kapartikianon boido masa di tonga-tonga ni halak Kristeni nunga morupos ni rohana tutuhani. Jalanung alam torot jolmai marpos ni roha tu pikiran na. Marpos ni roha tu akka parbinotoan na. Marpos ni roha tu akka sinadongon na. Ala di rajumibana ido na mangalehon ngulu di bana. Boido masay. Di bagasan partikian na tadu pinuay. Alay marhite turpukod di paingot dohita. Saluhut na ilahosal pudoy. Namartiki doi. Danga dong putar lehon pikiran ni jolmai hangoluan na manotong di jolmai. Dang boy tarlehon sinadongon na dong di jolmai mabain hangoluan na manotong di ibana. Alanido uben na didokko Tuhan Yesus audo roti hanguluan. Di bagasan ibana do di bagasan tuhatay do hangoluan na manotong na boy dapot hita. Naboy jupak kita. Anggo akan na di Portibion na lahosal pudoy. Suang songoni mamuse. Di pasunggul ho turpukod do nuaing di bagasan nguluta. Bohado motivasita. Dia do motivasita manghuto Jesus. Ahado me motivasi hita uben nagabesero hita. Marsaor tu bagas joroon. Ahado me motivasi hita. Bolo neng pajupak kita dohot Jesus. Olo do peulani kita. Songo nakapangalaho dia kadeba na torop na niadopan ni Jesus di hati rai. Na say mga lului narikot di ngolu ni pardagingon na. Adong do peulani sa tonga-tonga ni Siguto Kristusi. Nang roi ba na laho madapot to tuhatay holan madjalo narikot di ngolu ni pardagingon nay. Gabilu pa ibana laho mangido ngulu ni todina. Ido ben nagabi takas. Diajari Tuhan Yesus mahita di bagasan turpukon. Rikot do ngulu na di Portibion nung nga dilehot tuhatay di hitay. Songon na pinatupan ni Jesus to akan natoropi. Dia akan natahapor lugo di tonga-tonga ni ngoluta di siganupari. Nung nga di paradi tuhatay di hitay. Alay unang lupa hita. Pangulugot to dita di nguluon. Unang lupa hita. Asa gabi dapotan hanguluan to dita. Marhitehon akka asinirohan ni debata. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami di hawali Tuhan. Ala di paluasodo kami di minggu sadarion di parningotan. Di nama naik ko tu ingana muhian. Laho paradiho nak ingana di akana porsea diho. Alani Tuhan asi maroham. Rajai maroha do pikiran nami. Ya moloro kami Tuhan madapot toko dada holan mangido dia kanarikot di ngulu nami di pardagingon. Alay naik kami mangidohon nang ngulu ni partodion nami. Asa totong marite ko ni Tuhan. Utadahami ho. Jala tu kasih holi hami ho di bagasan ngulu nami. Dinaro kami totong madapot toko marhiti ak katangyang nami, marhiti ak kaibadah nami.
napabuahon, na porsia situtudo kami tu adopamu. Ido Tuhan, ubay naro kami tuho. Alani di bagasan ngulu nami di Siganupari. Sehoma Tuhan na madongani jala mamaso-maso kami. Asaboy kami marlas ni roha dia ka ari ni ngulu na pinasa kami. Marlas ni roha kami Tuhan Roma dapotoko mamuji pasangapoko. Paradehon hadirion nami, gabi parjabar kami Tuhan di karajaon, di inganan na pinaradim. Tuhan, adorang soroko Tuhan mangalap kami. Gudang doa kahamolon, nanay ngadupan nami di pardaningulo nami on. Alani urupi mahami di bagasan gogo do kuasom. Asaboy Tuhan tua dopi kami sa luhut nai. Jala marsihokot tami makapursiho. Ay hodo pangurupi na sumurung. Nang dia ka arisogo pe. Borhati mahami musi Tuhan tua ka ulaw nami. Dongani jala pargogoy kami. Pasu-pasu akan naniula nami. Mangalehon parbuwe si parsaulihon nami. Na mga nulas ni roha di ngulo nami. Pasat kami matuka-tuka sa luhut na. Ngulo ni ruas ni Kuriam. Manang di dia pe. Asa di bagasan pangaramoti omu. Asa daw siyan ragam ni parsakiton. Daw nang siya nakaragam ni akamara pe. Jalo matangi ang ilik-ilik no sobok kami di bagasan kuarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Di bagasan las ni roha tapasaha mamuliati ni rohata tutuhata marhiti piliata marede mahita. Jesus doraja baroni sigang kamasanana adharaja onai nang
koma pilihan na tapapungon martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Oro haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dot na sa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulkon harajaon mo di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam utadahami godang ni sileon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nang manaik tuban wakijang nahudul di siamun ni debata hasangapon dohot hamuliaon madihoro di salileng nilileng na marlas ni roha dohami nuaing ala nong monak ko jala di pabakit debata ko gabi raja di atas ni saluhut halongangad do sude dalammu ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alai gabe tumiboho sian sasudi jala maruli koar asalopit saluhut ulunitot laho marsobbatuho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dalan tuban wakijang gabe situan ni malim ho namangodion hami tu debata Sai pasu-pasu makuriam na maringana dope di khasianganon. Pai mamarpungu kami di labungmu. Sai pasaut mabagabagam tu akas suruammu. Lehon tu nasida sahala dohot hagogoon sian banwagijang. Asamar mulia guarmu di Portibion. Saya jari ma akka partohonat di kuriam. Asa hobar tulomoni roham akka aturan. Pamisangon dohot panugunuguon nani aturhon nasida di Kuriam. Saya gonggomi jala paretai masaluhut Kuriam di sadok Portibion. Asalam rarat jala monang Kuriami. Lehon hapistaran sian banwagijang tuaka iduk nami. Tuaka padita, guru, bibel pro, diakones, situa dohot evangelis. Asalam maraturan Kuriam di tanoon. Saya pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami. Asa mariras ni roha hami mangului dohot mangikuton ko. Pahot marohanami tuho. Asa huatidako kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Saya paian mahatam doho dame di Kuriam. Asa wingot hami dada hasianganon inganan nami alai di banwagijang di labung mido saya ramoti ma namanggonggomi hami dohot suruan na pinabakitna lehon tunasida hapistaran sian banwagijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida manguloi paretam pasu-pasu masalhut parpunguan ni hanak Kristen Say ho madongan nasida jupa marpungu di gereja, di persikolaan, nang pedi bagas nabi. Say lam lokangi siak kami dosa dohot sudi na pasorat kami di kasianganon. Asalam malungun kami, paimahon harorom mangalap kami tulabung ni amai. Amin alea manami na di banwagijang. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banotongon songon na di banwagijang.
lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami tukihot tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Di hamuna manami nanami nang dihita sa luot na. Narap batu pahon parmingguota di bagasan partikianon di pesta parningotan di hari hana naik ni Tuhan ta Yesus. Sian hami sa luot na parhalado hagapipi sutoyo dohot sudi na marhubas di parminggonon. Pasahaton mauliati gudang tuhamuna sa luot na. Saya dilihat Tuhan ta makahipaso dohot las niroha dihita. Horas marita sa lugot na. Pujian pasangapot Tuhan tarik natuk mangaluhon ajahat nang si jata porangi nang si jata porangi ay no bisa dohati uron lunga sa punang Kuasa di Kristus hakokno sa leleng-leleng nai.
Kodohi tomakatindakon Yesus Kristus menebus